Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Minister of Education, State President, Professor Arthur Peter Mutharika. Thank you, Your Honor, for joining us. Your Honor, the State Vice President, the first State Vice President, Dr. Jane Ansah, and the former Vice President, Her Excellency, Dr. Joyce Banda, the former State President, Dr. Joyce Banda, I'm sorry, the former Vice President, Dr. Michael Usi, the President of the UTM, Dr. Kabambe, all cabinet ministers here present, Inkosi Yamakosi Gomani, Inkosi Yamakos Mberwa, His Royal Highness Chikula Mayembe, and all paramount chiefs and all traditional leaders here present, all family members, the Ngoni Maseko Heritage members, and of course, my family. No say, amene mwondi ona pano, amene mwondi voice iyi, takulandirani. No say, kuno konsipe. Kuno ndiye kumudzi kwa Dr. Saulos Chilima, chifukwa ndikumene anachokera mai awo amalemuwa. Koma ndipitirize chotere kuti monga tonse tikudziwa, munthu aliyense amakhala kwawo kuwiri, kwa mai komanso kwa bambo. Apapa pamene tayimapa ndi kwawo kwa amayi. Kwa bambo adachokera kwa Njewa kulilongwe komanso kulizulu. Tikachula kwa Njewa, Senior Chief Njewa alipo mpano komanso mafumu ochuluka ndithu alipo mpano kutsatira mwana wawo. Ndikachula kulizulu, Inkosi Gomani alipo mpano komanso mafumu ochuluka ndithu kutsatira mwana wawo. Takulandirani nonse. Ine ndikuyima pano m'malo mwa Chilima wonse kuchokera kulizuluko komanso kwa Njewa ndi dziko lonse. Tikuyamikireni nonse kuti zaka ziwiri zapitazo munatilondola kudzatikuta panopo, ndipo lero mabweraso simunatope, tikuthokoza kwambiri ngati akubanja. Kwa ife, Dr. Saulos Chilima anali mphatso yapadera-dera kuchokera kwa Mulungu. Pamene anali Vice President wa dziko lino kuchokera chaka cha 2014, ankakonda kudzatiyendera kumudzi nkumatilimbikitsa. Ndipo pa nthawi imeneyoyo ankati akafika midzi yonse yozungulira amalondola kuti adzaone mtsogoleriyu komanso adzamve mfundo ndi kulimbikitsidwa. Tinkadziwa kuti gwero la chitukuko kumadera kwathuko limadzera kwa bambo ameneyu Dr. Saulos Chilima amene ali chimwene athu. Koma popeza anatisiya mwadzidzidzi mwansanga, ife tonse akubanja timamva kutayika kwenikweni. Sitidzasiya kumulira Saulos. Komabe tikamaenda kulikonse
Malawi muno ngakhalenso maiko ena kunjaku timamva anthu akunena za chikondi chawo pa Dr. Saulos Chilima. Ife mitima yathu tikaona chonchi mitima yathu imakhala pansi ndithu. Akanakhala kuti ali moyo ankaona chikondi ngati chimenechi ikanakhala nkhani ina. Koma tikukhulupirira kuti mwina pa nthawi yawo chikondi chimene anthu mukuonetsa mwina sanachione mokwanira. Tikupempha Malawi kulikonse kumene muzitithandiza kupemphera kuti dzanja la Mulungu likhale lotitonthoza monga mmene atipempherera lero. Tathokoza kwambiri. Tikuthokoza onse akuboma pokhala nafe mumamiting wonse okonzekera mwambo uno. Tikupempha kuti kutsogoloku tiyenderebe limodzi ndipo Mulungu azikudalitsani. Tikuthokozani nonse chifukwa cha chithandizo chimene mwapereka. Ena apereka ndalama, ena apereka chakudya, ena apereka logistics, magalimoto, zonse zimene zakupangitsa kuti mwambo ukhale olongosoka. Komanso tithokoze boma chifukwa choyikapo nzeru ndi mphamvu, chuma chochuluka kuti nyumba imene tikayionayi ikhale yolemekezeka mmene yachitiramu. Ndiyankhuleko ndi Eliza ndi Sean and Elizabeth ndinu achilima. Kwanu ndithu ndikulizulu ndi kwa Anjewa. Ubwino wake nkuti bambo anu adakali moyo ankayenda nanu kukafika kumodziko kuti mukadziweko. Moyo umene musasiye kubwera kwa Anjewa komanso kulizulu. Kuli ana anzanu kumeneko komanso kumadera ena. Yesetsani kumayenderana kuti mudziwane monga mmene ankachitira bambo anu ndi ifenso azichimwene awo. Ndiyankhuleko pang'ono ndi alamu anga Mayor Sean and Mary. Kutisiya kwa Dr. Saulos kusakhale china chofowoketsa kapena kudula chibale. Muzitiyendera ndithu chifukwa inuyo ndinu olira, ifenso ndife olira. Kukufunika kuti tiziyendera limodzi, tizikhala pamodzi nthawi zonse. Ana awanso azidziwa kumene abale awo ali chifukwa cha inuyo amayi kuwatsogolera. Abambo awo anali osasankha kuti uyu ndi wakuchikazi, uyu wakuchimuna. Inunso muwaphunzitse anawo kusasankha monga mmene amachitira abambo awo. Dr. Saulos anatisira mphatso zambiri. Chachikulu chimene chimachidziwikiratu kwa aliyense anathandiza achinyamata ngakhalenso ena pamene chinyamata kwenikweni kumayang'ana tsogolo lowala, tsogolo limene timaona kuti lafika ndithu mpaka mmene anachoka. Koma nkhani yawo sinathe, tsogolo lidakalipo ndi tsogolo lowala zenizeni. Tikufunitsitsa kuti masomphenya amene adali nawo afalikire posepose mudziko muno kuti aliyense adyerere nkumaliona dziko likukhala lokongola komanso lokoma kukhalamo mpaka mibado yakutsogoloko. Your Excellency, chifukwa alipo ena amene sadayankhule kuposa ine kupitirira umene ndachoka ine, ndimire pano ndipo tikuthokoza kwambiri chifukwa chakubwera kwanu ndikulemekeza mtundu wa Chilima. Dziko kwambiri. Thank you. Pamene akubwera kudzatiyankhula Mr. Sean Chilima, ndimafuna ndipemphe kuti monga taonera kuti otiyankhulawa ndi ambiri ndithu. Maulemu ndi aja tapereka kale aja. Mosunga nthawi mwina titangotchula anthu atatu. Ambuye Episcopi, mlendo olemekezeka Honorable
amene akuyimirira President Honorable Bride Msaka komanso mwina Madam Mary Chilima ndi ena onse aku family kuti tisunge nthawi zikomo. All protocols observed. Good morning. Usaiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.